Cyfle cynnar I Glynebwy yn Stadiwm Gin y Glas. Gregory lan a lawr yn sydyn. Ieuan Morris y bachwr yn edrych am seithfed cais o'r tymor. Hyrdiad araf bach maen nhw'n mynd ymlaen. Bach i'r ochr, a nawr mae bach o momentum yn dod i'r gêm. Griff tyff y moyn y bel, ond dyw e ddim yn mynd I gael I. Ac os mae Ieuan Morris yn gwybod y ffordd i'r llinell gais. A dyna fe, cais cyntaf y prynawn i'r bachwr, I pac Glynebwy. Ar un opsiwn I wyd dwi'n siŵr, Gregory unwaith eto, ochr arall y cadro yma. A Ieuan Morris ar gwt ysgarmes symudol yma. Abertawe'n colli siap, momentum yn cynyddu I Glynebwy. A drosto am I ail gais o'r prynhawn, mae'r bachwr Ieuan Morris yn mynd. 20-0. I nôl yn yr un cornel a dyna'r un cyfuniad. Morris I Gregory. A'r bel yn cael ei bwydo nôl. Dyma'r olwyr yn dod mewn. Franchi, Phillips. Ond bydd neb yn cael y bel o afel Ieuan Morris. Hat-trick arall y tymor yma i'r bachwr. A Gwen Lydan ar ei wyneb. I nôl yn yr un cornel, disgybleth wedi bod yn broblem I Abertawe. Nildio ciciau cosp. Yn y man anghywir o'r cae. A unwaith eto'r olwyr yn dod mewn. Ond bydd neb yn cael y bel wrth Ieuan Morris. Pedwaredd cais i'r bachwr. 10fed o'r tymor. Meddiant I bod yn bryn I Abertawe. Be mae Phillips yn mynd I wneud. Cicio'r meddiant yn y bant. Pwysau am gasglu. Mae wedi mynd mlaen. Mantes. Daliwch I chwarae. Mae Phillips yn moyn y bel. Dynion ar y tu fas. Edwards yn un. Lloyd tu fas iddo fe. Fe ddim yn cael y bel. Edwards. Torri tackle. Bwydo'r bel nôl tu fewn. Ond mae wedi mynd mlaen. O law Ellis Lewis. Sgrym fyddi I Lynebwy. Y tywydd yn gwaethygu. Felly hefyd y cae. Ond dal I chwarae mae Abertawe yn trial wneud. Ieuan Cornelius yn gryf. Cawr o asgellwr. Defnydd gwych o'r law dde. Bas nôl ar y tu fewn I temblet. Ond mae'r bel wedi mynd ymlaen. A dyna hanes Abertawe am y prynhawn. Camgymeriadau. Di-sgôr oedd Abertawe. 4 cais yn yr hanner cyntaf Ieuan Morris ac I Lynebwy. A 6 pwynt iddyn nhw. Sgôr terfynol. Glynebwy 28. Abertawe dim.